bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tingkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mareno aga mga tugang uyapo ang mga bareta ngunyan na Martes. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Philippine Navy nagkukondukta pa nin hararom na investigasyon sa nakuang submarine drone sa karagatan kan San Pascual, Masbate. Pagronda kan mga barangay tanod kan barangay San Isidro Santo Domingo Albay papakusugon pa tanganing mapugulan an anuman na kriminalidad. Pondo para sa pagirahay kanaraot na river dike sa barangay San Jose malilipot Albay kukuanon sa Quick Response Fund kan DPWH First District Engineering Office. Mga job seekers, imbitado kan Peso Bakakay sa Special Recruitment Activity sa Pebrero 20 asin 12 ngunya na taon. Sa lado national, DepEd pag-imbestigaran ang ghost students sa senior high school voucher program. COMELEC pinahimutika na nahack ang website as in social media pages. PT Forms ikinaugma ang zero journalist killing kanakaaging taon. Nagbalgar sa election gun ban uminabot na sa sobra 900 sigon sa PNP. Sa ibang nasyon, Santo Papa posibleng maghaloy pa sa hospital. Baretang Sports, EJ Obiena nakagold sa Copernicus Cup. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nailubong giraray ang 82 anyos na babae sa Santo Domingo Albay sa tabang kan mga opisyales kan barangay San Isidro, Philippine National Police asin pamilya kan biktima. Naiperaro man sa otopsiya ang bangkay asin ngunya na aldaw makukuha ang resulta. Matatandaan na diskubring binulnot hali sa nicho ang kabaong hinali asin ginuyod pa ang bangkay kan biktima. Sigun kay Santo Domingo PNP Chief Police Captain Victor Burhal, may person of interest ng pigiling, mantang ini ang sendang pigtututukan ngunyan. Sa ngunyan, padagos ang pag-revisar sa mga CCTV footages para magkakuapa nin ibang informasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mas papakusugon pa kan konseho kan Barangay San Isidro, Santo Domingo Albay ang pagpapatrolya kan sa indang mga tanod para mapugulan ang anuman na kriminalidad sa indang barangay. Ini ang saro sa mga lakdang na nagigibuho ni Kapitan Danilo Ballester Sr. Makalihis ang insidente na sarong nitso ang persahan na binuksan asin inluwas ang bangkay digdi ang nagkapirang oras pa sa nang nailulubong sa Santo Domingo Catholic Cemetery kan munisipyo. Sigun kay Kapitan Ballester, nagkaigwa naman sindanin paghuroron kan Pastoral Council kan simbahan para sa pagdugang ninduang closed circuit television sa laog kan compound asin an monitor kaini an ibubugtak sa barangay hall. Man kita matulong kasi kumakuha naman ki CCTV po to PNP. Sabi ko, hindi kaya sumotor, bato dahil tamang po balik so recorded kan CCTV para po sa sigong investigasyon. Rest assured po na mas papakarayan ang pag-supply kan mga CCTV dito sa barangay.
Enot naman na pinagkumpirmar ni Santo Domingo Municipal Police Chief of Police, Police Captain Victor Borjal, na may pigsususog ng lead as in person of interest ang hipatura kung si Isay ang suspect sa pangyayari. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinaon ni Duon ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bonggao ang importansya kan aktibong partisipasyon kan komunidad, eskwelahan, asin mga opisyales kan barangay para marealisar ang ligtas na lugar para sa mga kakian asin kababaihan. Sigun sa iya, dapat mas pakusugon pa ang sektor kan mga jóvenes sa paagi kan pagsiguro na dai na abuso ang sa indang mga diretso asin matawan ni pangangataman asin pagkamot. Ang pahayag, ginibo ni Bonggao matapos magkaigwanin orientation on women and children protection na ginibo kan Provincial Social Welfare and Development Office sa paagi kan Provincial Council for the Protection of Children asin Provincial Committee Against Trafficking and Violence Against Women and their Children. Pigi-imbitaran kan Public Employment Services Office kan Bakakay Albay ang mga job seekers na aprobitsyaran ang nakatalaan na special recruitment activity ninda sa Pebrero 20 sagod 21, 2025. Sa anunsyo kan Peso Bakakay sa paagikan sa indang official Facebook page, kaibahan sa mga posisyon na itatangro ang cook, house helper, driver, nurse, babysitter, gardener as in waiter sa mga nasyon kan Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain as in Qatar. Katod kay ini inabisohan kan Peso Bakakay ang mga interesado na aplikante na ihandaan sa indang updated na resume, valid ID, as in iba pang dokumentos na posibleng kaipuhan. Ang special recruitment activity ang gigibuhon sa MDRRMO Conference Hall sa Bakakay Albay sa Huwebes asin Biyernes. Iba pang detalyas kan bareta sa lado lokal. Nagtagamanan ng fundo ang DPWH First District Engineering Office para sa pagpairahay sa naraot na river dike sa barangay San Jose, Malilipot, Albay. Ino ang kinonfirmar ni DPWH First District Engineering Office Administrative Officer asin takapagtaram Alan Imperial kung saan naraot na struktura, luma ng disenyo kung kaya para may rahay ini, makuha sendan ng fundo, alis sa sendang QRF. Matatandaan na kan mga nakaangial daw kan marumpag ang diki dahil sa makusog na pagparauran na namatian dalan para maka-eksperyensya nin pagbabaha ang nagkaparang residente sa nasabing lugar. Naging makulor asin panonin musika ang pagpuon kasuhapon ka National Arts Month sa syudad kan Legazpi ngunya na hapon. Nagkaigwanin banal na misa sa Sacred Heart Chapel sa Bicol University. Sinundanin parada hali sa Bicol University Main Campus, papasiring sa City Hall compound kan syudad. Kasabay sa nasabing parada, ang mga opisyales kan gobyerno lokal kan Legazpi, mga barangay officials, mga local artists as in enthusiasts sa syudad. Mientras tanto, madurar ang selebrasyon kan National Arts Month sa Pebrero 28 ngunya na taon. Nasa pagkundukta pangunyanin masararom na investigasyon ang Central Headquarters kan Philippine Navy sa nakuang submarine drone sa karagatan na sakop kan San Pascual, Masbate kanakaaging taon. Sigun ini kay Naval Forces Southern Luzon Command
Public Affairs Office Director Lieutenant John Emmanuel Sison kung saan mantenidong nasa kustudya kan sa indang Central Office ang drone na sa diri kan China kung kaya nagalat na sila sinda nin mga informasyon na ipapalos man ng udigdi. Siniguro ni Sison na maigot ang sendang monitoring sa karagatan na sakop kan Southern Luzon, lalo na ang presensya kan mga barko. Sinabi niya na may ipigpapautob sendang protocol digdi, lalo na may pigapod na right to innocent passage, kung saan ang mga barko dapat na namomonitor kan sendang mga aparatos nagsisimbag sa apod sa radyo asin nagaagi sa mga deklaradong rota. Alagad, in kaso may magbayular digdi, pigaagi man ini sa kalmadong radio challenge para maibitaran ang daig pagkakasinabotan sa ibang nasyon. Nagpapadagos na ang preparasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay para sa Inang Magayon Marian Festival ngunya na taon. Kasuhapon, giniboan preparatory meeting sa El Palacio, Legazpi City kasabay ang Diocese kan Legazpi asin mga representante kan devotees asin private stakeholders. Sa ginibong meeting, nagkaigwanin review asin assessment sa Inang Magayon Trilogy of Events bilang paghiling kung ano pa ang pwedeng gibuhon sa selebrasyon ngunya na taon. Mientras tanto, sinabi ni Acting Governor Glenda Ong Bungaw na suportado kan gobyerno probinsyal ang mga kinakaipuhan susug sa nakabugtak na maaprubaran na proposal para sa Inang Magayon Marian Festival ngunya na taon. Nagbilog na ni Special Investigation Team ang Naga City Police Office para maimbestigaran nin marhay ang kaso asin mahanap ang mga responsableng persona o person of interest sa panggagadaan kay Dr. Rajin Monet Romualdez, 36 anyos, residente kan Singalong, Metro Manila, asin nagtatrabaho sa Bicol Medical Center. Sigun sa Naga City PNP, dahil sinda mapundos operasyon sa na dai nahanap ang mga responsable sa pagkagadan kan doktora. Matatandaan na dai na nin buhay asin may tama nin bala, nin badil, an payo kan doktor kan mako ini sa laog kan nakaparadang kotse sa Monterey Village, Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Sinabi ka Naga City PNP na padagos ang sendang paghanap nin mga ebidensya arog kan mga CCTV footages asin mga testimonya kan kapamilya asin kamidbid kan biktima para sa magkakanigong investigasyon. Irerepresentar kan 11 anyos na grade 5 student na si Beans Rafael Operiano ang probinsya kan Albay sa gigibuhon na Palarong Bicol 2025 para sa kawat na chess. Ini mismo an sa iyang kinumfirmar sa DCGB News makalihis ang pagbisita niya kasuhapon sa sangguniang bayan kan Uwas Albay para matauwanan rekognasyon kan konseho na naiuli sa munisipyo. Si Operiano ang nakakuakan kampyonato sa chess tournament sa kakatapos pa sa ng palarong panlalawigan kan nakalihis na simana. Istorya kaini na ang sekreto niya sa iyang mga paggana iyo ang pirming pag-ensayo sa anuman na kompetisyon mantang pangaturugan niya na maging grandmaster kan chess. Istorya man ni Mr. Ben Operiano, ama ni Beans, na ang pagkawat nin chess ang naging paagi ninda para makapagpadagos kan sa indang pag-aadal kaibahan ang duwa niya pang tugang nakapareho niyang nagkakawat nin chess asin nagpapartisipar sa manlain-lain na kompetisyon. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Smile always! Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matika. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7.
Detalles kan barata sa Lado Nacional. Nagkakaigwanan in hararom ng investigasyon ang Department of Education. May kinaraman sa pagkasabing ghost student sa Hararom kan Senior High School Voucher Program sa 12 private school sa Siam na Schools Division. Sigun sa DepEd, posibleng magresulta sa terminasyon kan schools accreditation sa Senior High School Voucher Program kung mapapatunayan na ang mga tauan asin opisyales na posibleng ma-invelto sa maanomaliyang aktibidad na ini. Ang siring na bagay, tinawanin doon ni Education Secretary Sani Angara. Miyandas na siniguro man kan DepEd na mataw ini nin kinakaipuan na tabang sa mga apektado asin lehitimong estudyante para masiguro ang sendang padagos na pag-aadal. Inagad man kan DepEd sa publiko na report ang anuman na irregularidad na may kinaraman sa pagpapautob ka na sabing programa kay ni na daing korupsyon sa at deped.gov.ph. Pinahimutikan kan Commission on Elections o COMELEC na nahakan sa indang website as in social media pages. Reaksyon ini ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia matapos sabihon kan hacker group na Philippine Cyber Mafia na naglik ini ni nagkapirang datos hale sa poll body. Alagad kan beripikaron, pig counter check negative man ang resulta sigon kay Garcia. Sinabi pa niyang pig beripikar maninda ang social media pages as in websites kan COMELEC as in daiman sinda na hacked. Sinabi pa kan pamayokan COMELEC na nagko-koordinar na ang poll body sa Department of Information and Communications Technology as in pinahimutika na may nangyayaring hacking. Sigun man sa Cybersecurity Advocacy Group na Deep Web Connect na ang nag-leak na datos hali sa COMELEC naglalaman kan mga detalye nin mga botante sa ibang nasyon, impormasyon kan mga partidong pampolitika sa iba pang impormasyon na nagtataonin personal na identity. Ikinaugmakan Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS ang report kan Committee to Protect Journalists na zero journalist killing kan 2024 sigun kay PTFOMS Executive Director Jose Torres na ang report na ni dakulang lakdang sa pigsusulong na espersos na masiguro ang kaligtasan asin seguridad kan mga journalist sa Pilipinas. Ang zero killing record kan 2024 patunay kan makusog na kolaborasyon sa mga stakeholders kay bana na digdi ang mga law enforcement agencies, media organizations as in civil society group para masiguro ang ligtas na komunidad para sa media. Minidbid man kan PTFOMS ang dedikasyon sa trabaho kan kabos na mga nagtatrabaho para mapanindugan ang katalingkasan sa pamamahayag asin maproteran ang buhay kan media professionals. Alagad, abisar kan magayo na bareta, sinabi ni Torres na dahil pwedeng maging kampante kaya padagos ang pagmonitor asin pagsimbag sa kabos na klase nin patakot asin harassment kontra sa journalist kay bana na ang online attacks, pananakot asin iba pang klase nin violensya. Kasabay kay ni nangapudan ang PTFOMS sa kabos na media organization na pagpadagos ang pakikipagtabangan sa saindang ahensya asin iba pang importanteng ahensya para mamantinir ang ligtas na kapalibutan sa paggibo kan mga journalist kan saindang trabaho. Uminabot na sa 971 ang nadakop na individual dahilan sa pagsuhay sa election gun ban. Sigon sa Philippine National Police o PNP, inisusog sa datos ka National Election Monitoring Action Center poon Enero 12 sagod Pebrero 16. Nairehistro ang pinakadakol na pagsuhay sa Metro Manila na may 290, sinundan kan Central Luzon na may 149 asin Calabarzon na may 80
1982. Nakumpiskar ang kabilugan na numero na 962 na badil sa ginibong checkpoint asin operasyon kan Commission on Elections o COMELEC asin PNP. Enot nang ipinautob ang nationwide gun ban kan Enero 12 kasabay kan pagpuon kan election period para sa eleksyon sa Mayo 12. Piglinaw kan Department of Migrant Workers na daing nangyayari na mass deportation kan mga Pilipino hali sa Estados Unidos. Inin ipinahayag ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak sa Bagong Pilipinas Public Hearing kontra sa report na igwang kadakol ng mga Pilipinong mapapauli sa Pilipinas hali sa Amerika. Tinawan ni linaw ka na DMW na daing nangyayaring mass deportation sa mga Pinoy hali sa Amerika. Sigun sa iya, makusog sindang nakikipagtabangan sa Department of Foreign Affairs para mamonitor ang sitwasyon kan mga Pilipino sa Estados Unidos. Sinabi niya, may sindang nakikipagtabangan para masiguro ang kaligtasan kan mga Pinoy, asin partikular na sinda DFA Secretary Enrique Manalo, asin Ambassador Romualdez, asin sa kabos sa konsulado sa Estados Unidos para mamonitor ang sitwasyon. Sigun kay Kakdak, dahil nangyayaring deportasyon alagad, preparado ang DMW na alalayan ang mga Pinoy na mapapauli sa paagi kan Sendang Action Fund, Repatriation Command, asin reintegration para makapagpuon ang mga mapapauli na Pinoy hali sa Amerika. Ang deportasyon in mga dayuan, bako sana, kan mga Pinoy, ipinag-orden ni US President Donald Trump partikular na ang may kaso asin may problema sa sendang mga dokumento sa Amerika. Apwera sa Quezon City, 8 pang lugar sa nasyon ang posibleng mag-anunsyo nin dengue outbreak sigon sa Department of Health o DOH. Dain na ibinulgar ni DOH spokesperson, Assistant Secretary Albert Domingo, ang 8 lugar alagad sinabi ang magiging o ang mga ini makukuas sa Metro Manila, Central Luzon asin Calabar Zone. Magigirumduman na kan Sabado, nagdeklarar nin dengue outbreak ang Quezon City. Poon Enero 1 sagod Pebrero 14 ngunya na taon, ang Quezon City Epidemiology and Surveillance Division nakapagrehistro nin kabilugan na 1,769 na kaso sa syudad, haros 200% na mas halangkaw kaysa kan nakaaging taon. Bareta hali sa ibang nasyon, mahaloy pa ang pagtinir ni Pope Francis sa ospital. Sigun sa Vatican, nailingan ni polymicrobial infection sa sayang respiratory tract ang 88 anyos na Santo Papa. Dagdag pa kan Vatican na dahil sa nasabing kamatayan, pigrekomendar kan doktor na magtinir ni nagkaparang aldaw sa Gemelli Hospital sa Roma ang Santo Papa. Magagarumduman na kanakaaging Biyernes, dinara ang Santo Papa sa ospital dalan sa bronchitis. Siniguro man ni Vatican spokesperson Matteo Bruni na nasa magayon ang kamugtakan kan Santo Papa asin gabos pigigibo kan mga doktor para mapakaskas ang pagrahay kay ni. Baretang sports, ginabring ni Filipino pole vaulter star EJ Obiena ang ikaduwa niyang gold medal ngunya na 2025 matapos na paghadian ang Orlen Copernicus Cup sa Toruń, Poland. Nalampasan ni Obiena sa nairehistrong 5.80 meters sina Piotr Lisek kan Poland asin Sondre Guttormsen kan Norway sa parehong nagrehistro nin 5.70 meters. Natukdol ni Lisek ang silver via counter o count back. Bago ini, nakuha ni Obiena ang primero niyang gold medal matapos na dominaron ang meeting Metz Moselle Lelor men's pole vault sa France kan Pebrero 9. Nalukso niya ang 5.70 meters sa primerong attempt para ilampaso si Men of Lon kan Netherlands. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Okay na aga po. Nakakapit po ang shear line duman sa eastern section ng Northern Luzon.
Samantalang intertropical convergence zone ang nakakapektuhan sa southern Mindanao at si northeast monsoon ang nakakapekto sa extreme northern Luzon. Digdiman sa Kabikulan, sa maghapon nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol na daraman kan Easter days. Maluya hanggang sa katamtaman manadoros na hali sa northern sirangan na namamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Tinatagagwat kan temperatura sa maghapon 23 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 7 ng aga, masunlop at yan alas 5:52 ng hapon. Halidigi sa DOST Pag-asa, Argel Samudio. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunya na Martes. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami ang nagatudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata